kedam tang surihini ra phoning kana hut charchim prisekalong bang pikebre sekar biatum aphan dimasa okchung prana songmati moni dang thin ka biatum KEC bus khang cheksi apranar mut etpen avi palangbung set anpind bang sojok charchim prisekalong abangki aningkan wang setame prenify kretok siar ni lo pulute ademalong palidam si kachikimo asai deng pon pon lo Lason si kedam tang prenify kretok siar ni setame bangso kachikimo asai deng pon lo bangso hut KECCM Dr. Tuliram rong hangahin pen bangki thomakar bi pia phan apran ki pajok duna bang phimerina kro pia phan KEC hin pen anong e pipajir pon popu ki pangdak pon thekapot rada cyclem bang lit song rong parpen kachuru pajir pon CM Tuliram rong hang alang li ke jai tekang lagi hala sorni kerap dun kar bitum aja kala sot lapu kapre ka khei ka cekrong pen mala sot apran ka cepa jog tum dolo alang li tum hanta rap ji ku sipulo la se hala bang ka nitum chorolo samela panan par bang ta ladak ajak penang ka chartim preseklong komani gari thumpet komane ke ache thokari pi thurop komane ke thu ak la pusona penang ke photum na do lasi hala sot pen pini arnian hala sot ke photera joini penon komane ke ari mit pedo ari hong mesi sai kem nang koklo komane ke ache thoklong thulut pen hala so ache thokari pi piang pa mit pet pen hala so pen pini anta alang tum ke klem ke na mawar sai ka sik sak bang do koklo pasti alang tum hanta tong sokot pen labang so karbiang lo termas council pen isia compensation mangke piponang ji mari isi kerap kelang kon bangke do ponang ji hala bangke jasemet pet karbiang lo termas council kaceria ke hai tuliram hang pen cenglok alang le risang ho tumana japoniklo dia kha tuning di poniklo setame charchim priseklong apran kedam nang atum an abangki karbi pajok lapen karbia khai pharman se apran kedam nang lo potsi bangso hut arikati kok dun nang pen danglok kapre ka kisung dun pen choklem thekthi chudam thekthi atum aphanta compensation pinangji pusi ki hang padupon karbia khai tum aphan apran kedam nang apotsi ningkani sekpen ka chikimodam chotpo bangki chokchi bangso long ki charli duna bangsi kenangji bang soalong kachiki mopon ke thek tang det lupuloti karbia khai tum anta kaching room ta thek nangji bang so kaching room thek the da joksi bang aso tum karbia phat nang lang rop luputa rong phara sang ho pen ningje pon thu pini la bang so charchim priseklong bang aning kan bang chikimo lo he Elito makachini nei mangke chikimo maladake adai kawi tum apran kedam halakali ladake karbi pojoni se apran kedam karbi pojoni se apran kedam nang posi dak chikimo chot bang chot insam rimar dak ningkan silo plutang ningkan sek nang peng talo bre milur krai chot chikimo to halakali jasemet pet laso apran kedam nang ke karbi pojoni se apran kedam nang posi karbi atunta ladak pen mang isi kacharli nei chikimo chot kali hala so kacharli ka chikimo long bangke kacharli bang sido ponai ning tiru ila pen kacha paking nas dunai ko pisi ning cha paking ponai mamangke karbi atum karbi along le karbi man peng la pen karbi po wi joni sa pran dam nang lo pulo tang te pini karbi tum chingrum ta thek nang po pini karbi along le nang ki thi karbi tum awi phik nang ke theng nang ke chok apran nang kim nang karmut apong nang pa thinang apran nang padam halai kaprek thangna tele apap ko pilo adai pode karbi pusi adai ke do karbi putum la sopasi itum khei sopan la bangso ka chingri thekte ka chingrum thekte ningi sibet ke do thekte bosi pini apran dam nang bomlo thinang bomlo nang le nang lang rem bomlo longle phelang nang thi bomlo e phanang nek choi bomlo nang pin rem lo nang ke theng nang ke chok awia phik na popu bomlo la bangso charchim prisekalong alang li tum akhar jong akar idala poke alang li tum lak akhar jong akar idala po karbi tum komentu si ningi sibet ke do thekjima komentu se eklaivet ke do pen kar jap thekjima komentu si inkling wet pen karbi tum na itum ta khei la pen longle phelang iwi amen pen e khei pengemen men ke isiba donang ji bangke matha theknang popo akhar jong tumta ni keraki thidang bang phike praisi akhar jong tumta halasi bang sining somra bang cholang don po News report KTV News